Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye sa' xb'een chixjunil cherahaq eerib' chirib'il eerib'. Wi xqab'i naq li xtz'aqlojik ru li xchaq'rab' li Qaawa' Dios a'an li xraab'al qib' chiqib'il qib', nakooxb'oq chi xkanab'ankil xb'aanunkil li ink'a' us ut moko ka'aj ta wi' a'an, nakooxb'oq aj b'an wi' chi xb'aanunkil usilal, xk'utb'al chaab'ilal, tenq'ank, xtenq'ankileb' li juntesal, ut moko yooko ta chi aatinak ka'ajwi' chirixeb' li wankeb' sa' li qa'iglees malaj eb' li komon li naqanaweb' ru. Ink'a', b'oqb'ilo b'an chi xtenq'ankileb' li jo'k'ihal li wank sa' quq' xtenq'ankileb'. Naqanaw naq naab'aleb' li qas qiitz'in aajeleb' raj ru sa' li xyu'am naq te'xtaw laj Kolonel. Sa' li hu Santiago, capítulo 2, versículo 8 ut versículo 9, naxye chi kama'in. Us nekeb'aanu wi relik chi yaal nekepaab' li chaq'rab' nim xwankil jo' naxye li Santil Hu. Taara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at, ab'an wi sa nekeril li jun ut li jun chik ink'a', yookex chi maakob'k ut raqb'il aatin cherix xb'aan li chaq'rab' xb'aan naq xexq'etok chaq'rab'. Qak'ehaq reetal chanru naq aajel naq tento taqaraheb' chixjunileb' jo' kixye li Qaawa' Jesus, naq tento ajwi' tqaraheb' li xik' neke'ilok qe. Wan naq naqasik'eb' ru li ani naqaraheb', ab'anan naqaye naq chaab'il aj paab'anelo ut yooko xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, xqab'i chaq li naxye li apóstol Santiago naq xooq'etok chaq'rab' wi jun li naqil chi sa ut li jun chik ink'a'. Naraj b'i' naxye, ak xtz'aqlok chik ru li qab'aanuhom ut xtz'aqlok chik ru li qakolb'al. Ak yo'on chik wanko re xik chi wank rik'in li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Jesus nakooxb'oq chi qaraab'al qib' chiqib'il qib' jo' naq kooxra ajwi' li Qaawa' Dios. Juan 13:34. Ut sa' li Juan 13:35 naxye wi' chik li xtz'aqob', rik'in a'in te'xnaw eeru naq laa'ex lintzolom sa' xk'ab'a' naq teera eerib' chirib'il eerib'. Naqanaw naq li rahom a'an reetalil xch'ool laj paab'anel li naxtaaqe li Nimajwal Dios. Jo'kan b'i', naq wi ani naxye naq naxra li Qaawa' Dios ut xik' naril li ras riitz'in, a'an aj tik'ti' chan li Santil Hu. Chanru li qayu'am, chanru yooko rilb'aleb' li qakomon, chanru yooko rilb'aleb' li wankeb' sa' rajb'al u, ma yooko rilb'al li xtoq'ob'aaleb', ma yooko chixb'aanunkil chi tz'aqal re ru li naxpatz' qe li Qaawa' Dios sa' li xchaq'rab'. Rik'ineb' li patz'om a'in nawaj xraqb'al li qak'anjel chiru li hoonal a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.